Kita buka. Ada warna-warni. Aku milih yang oranye ini nih. Kita buka. Tuh warna oranye. Kelihatan kan guys, teman-teman, bling-blingnya. Kita buka. Tuh. Wah, bagus tuh. Kelihatan kan teman-teman, bling-blingnya. Kita simpan lagi. Nah guys, sekarang kita mau liatin ini pasir. Ini salju ya guys, bukan pasir. Ini warna ungu, ini warna emping, ini warna kuning. Terus ada dua lagi, warna hijau dan warna oranye. Kita mau buka yang warna ungu dulu tuh. Kita buka ya guys. Nah, sudah. Kita tambahin air. Ini airnya udah ada tuh. Wah, jadi bagus loh guys. Tuh. Tuh. Bagus. Tuh. Bagus. Aduh, jatuh. Tuh. Oke, sekian sekarang kita udahan dulu ya. Bye-bye. Selanjutnya nanti ya. Dadah.